Hello guys, welcome back my YouTube channel Alonti Vlogs. Kadokave sitame kardom don marli, pini thor ako apor cholong pen nelitum aphan akimi vlogs kadokave sitame nangvanpi thulo don marli. Pini vlogs nanglo don marli, bang nelitum yo kadokave la jirpo atum pen lang chingnoi aphan hedi. Mane dak dai pelo sinina lang chingnoi aphan. Lasi non bang don marli itum hedi. Jirpo atum pen bangphli lapen aphrang banghini dam-elo bike pen non itum dak auto along. Ya, auto pen don marli. Lapen lahelo yo. La yo. Lapen sitame don marli nelitum yo. Itum dak bangphli bang dak auto along lo lapen banghini bang bike pen aphrang dam-elo. Yo lale yo. Pini enjoy very interesting pi don marli si pini vlog sitame itum kecheng pen yo nanglang thon don marli. Non itum dak pali pulo yo. Yo. Enjoy pi don marli si nanglang don marli ekdom itum dak. Phagok si nangpon Rongkhelan pen hedi lini pini kiphi lo kicho piat. Chepacho dai kiphi bang lasi langtum ekdom kecheng pen yo ta nanglang interesting pi don marli lasi. Pangle pen itum pangcheng pinang de to ya books. Jo don marli. Auto pen de pini auto pen interesting pi don marli yo. Oh, tapa top, tapa top. Kedam lok lo don marli yo. Interesting pi de. Weather bang mepik an don marli. Amatsi ekdom lapu he unplanned pu le he. Amatsi lang nangchinglu aphan. Bang don marli seluni phangok ong ma amatsi ke. Phagok ta mano dak kiphi ekdom chepacho dak po don marli pini thoke. Phangok ong ma phagok ong. Phangok pik an don marli ekdom tapa top ekdom pomal phangok pik an. Lasi lapu lo don marli nang an bo nangpaklang bom po de kadokave sitame. Phangok pik mati di don marli, amatsi lang nangchinglu ansi bang rong le tu ta. Chechak ne telo don marli, kephangok ekdom. Hem le tu nahok le tu ta ini chengi lo. Amatsi lapu lang nangchinglu bang rong don marli. Don marli non nelitum finally nangle-etlo location along. Nelitum dak main gate an damde don marli, non ladak aber hedi, daksi ekdom aram pik pe he. Sop ta de mane athak dam bang ve daksi dopik lo yo, aleng dopik an lapen so aber dam dopik an lang don marli. Daksi enjoy lo, athak ekdom poisa ipakon kelo pelo gate entry ke he. Non ba dak nangle pen di la phagok bang hedi. Phagok bang mane pias pati bom lo ajak e mo po. Ajak bang ke. Ya, ajak bang ke phipo lalo don marli. Non la nelitum hedi po, mongpo pen jak phipo lalo yo. Video hedi langme pian don marli. Athak an damde nelitum tame. Gate entry chelo pelo yo. Lasi non la dak nelitum la, me ta lapu pakar bom lo lapen la. Pias ke bom pati bom lo la, non la mongpo lapen phipo lasi lapu. Langtu bom don marli next scene tame pom langtu bom po. Don marli non nelitum hedi mane ok he langpong long thaptang lo non kimung lo yo yo. Lapen, lapu mane khroni bang e kiphi lo lapen na pongni bang ke kimung lo don marli lasi pini bang interesting pik lapen ates tame dopik don marli kimung lapen kiphi ok thoke nangtum. Ajat a ok tame nangtum interesting pik lo don marli yo lang yo. Me pakar tang aja lo yo ekdom yo. Jo. Pu ha ke lang chinglu rinti lo yo. Oh, lahai ke. Interesting pik an don marli. Lang chinglu pon bom don marli de lapen la ok ta yo kimung pon lok lo. Sengtum lapu kelang mang pajut pon huno interesting pik. Lapen hedi don marli phangok pik an, mane arni le success ta he jo. Chonghong dai kelam velo yo. Pini ke dokan hedi khuli oi de ti don marli amatsi he jo la yo. Thumbs up binak le yo. Lapen dolang. Rin. Ave lang. Ekdom yo kangsam sevan lo don marli, sam dopan lo. Lasi junpo don marli non. Lalo don marli yo junpo. Woohoo, thumbs up. Woo. Oh. Tek mari lo, tek mari lo. Lalo don marli yo junpo. Tangong ko de. Chonghong dai lo la. Chonghong dai don marli. Thumbs up, thumbs up. Junpo de nong. Kimung lo, kimung lo, pongni kimung lapen ala kiphi bang khroni le ha yo. Domit pian don marli. Oh. Don marli. Non bang hedi ok chonghong lang chinglu lang pelo yo. Phangok pik mati di amatsi lo yo. Yo, lang chinglu bang dopik yo. Pu aphrang hedi dopik lang pen aber dopik lang. Lapen nelitum bang hedi don marli. Pini bang ticket entry the ador sopik mati amatsi lo. Anke kevang ta lom sen mati nelitum hedi amatsi lo. Ladak aber an ho, lang chinglu po ekdom yo chepangsam dopo la ok chonghong se hedi ok kimung lang mati don marli. Domepik lapen nangtum tame vang puthe di, ticket entry the cho. Dance best ho, dance ram lo. Lang thoke mepik an don marli yo. Oh, best pik an don marli. Penang lan bom de don marli, kedo tame yo. Woo! Bondhu do mesen ma. Samo, samo. Aram pik di. Aram pik. Lapu ya chepanglum chun ja ya. Lang chingru aram pik, aram pik. Lang chingru he aram pik, aram pik don marli nangtum ta vangoi nangjuno. Mane free time kelong ahut ason hedi. Are kopilo lekha. Longlo. Are, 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 are. Oh, alu guti. Ita dal. Yela don marli ho. Pini abang hedi don marli ok kimung ma hedi interest, mane interesting pikpo lapen ok tame hedi a-taste dopik anpo don marli lapen la kiphi tame hedi a-taste dopik anpo don marli. Mo pen the kephang ok, kephang ok non he sabo dome mucholo. Yo, yo, yo. Bas, oh. Thumbs up. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Phak ok pensi junpo marli, phak ok pen. Phak ok kimung pensi jun-ipo. Jeng mali. Kami pik. Ata jo pikan thao hagi. Himung hai chome pikan mali atas do pikan. Apiyang mali ekdom yo. Atas do pikan mali. Mote nangtum hedi don mali, mane asapso lason hedi. Party son nai mote kithi lapen la. Kimung heno best lo, aram pikan, chome pikan, athu dopik. Don mali, kadokave nangtum aphan paklanglo. Lasi non bai kedam thulo nelitum tanglo dak kadokave. Lang chinglu tanglo, ok kachu tanglo. Ekdom, oh, ho, ho, bukhri angsu. Ok ta hedi don mali atas dopik anlo, kimung pen kiphi he chome pik anlo don mali. Nangtum aphan kecho nangpaklang oidetlo. Chor-i duk na pu alam lo don mali, amatsi neli nangpaklang oidetlo. Non bang direct hem lo don mali. Ho dan dam nangne da beran si best ho, lang chinglu phone ke. Halo, ok chome sen lo di. Oh, pakalo pini sige. Enjoy lo. Da, don mali ante lapu lan bomo, kedam lo yo, ta. Don mali pini a-vlogs ke nanglitum aphan kecheng lapen kejut an tame nangpaklang ponlo, lapen labangso vlogs ke don mali la-an helo. La kadokave nangtum theklonglo, lasi lang mesen pulote nangtum like, comment, share non don mali lapen neli channel kelang chem de subscribe non lapen ekdom ning hang aling lo, ya tame klem klem nangtum subscribe non don mali. Non bang nelitum vang pen lo non dak beng lo don mali si. Pini a-vlogs bang kelang, ajir pading lo don mali lasi nelitum pajut polo. Non bang nelitum dak beng lo don mali. Pachas lo don mali. Pini bang nelitum bai de hum lapen la otoi hum lasi nelitum la jirpo atum pen dak enjoy dam lo don mali pen lang chinglu dam lo don mali. Yo. Pini ke auto pensi party dam pen enjoy pen don mali. Woohoo! Kardom. Oh. Lake. Kardom, kardom. Yore lake fake kick. Woohoo! Kardom he yo. Kardom, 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 kardom. Aphi pen chardom rong. Aphi pen chardom thek ope lake, aphi pen he. Si advertise. Yo, advertisement pi he. Yo. Aphi pen chardom thek pi lake. Kaprek matha nangnelo labang ke. Lake kardom lo. Kardom lo lake. Oh, don mali lalo, don mali. Yan pu delang yo, oi. Ason lo. Oh, sila yo. Ya, sila ke ekdom. Enjoy chalo. Enjoy lo di. Ekdom kadokave hedi lang, lang chinglu hedi domepik lo don marli lapen ekdom he. Ok bang thuya test dopik an don marli, mo nangtum klem pote klem, mo lason ja kimung pen kipi he. Chomepik lo, chedorde set an lo, huya le yo. Lini vet pon chot ma. 100%. Mo next time nong si damthu pote ako lason item klem thupo don marli. Lasi laso vlogs abang ke la-an helo mo. Kaprek arni mate kaprek vlogs nangtum kadokave tame chetong thangde don marli. Selo kadokave tame dome thak melo. Kardom. Bye bye de.